Tini 37 bosorni lama wngyano wngwi rikha Korbuksa division bai khopjak West Korbuk YTF ni chai tongmung bai tini 37 bosor lama wngyano lama khwlai rikha Mongol Champara to Malthanga para. Aro o thangwi lama kwtalo visit khwlaikha EM Doli Reang. Aro o amchaini lukurok YTF ni sengkwrakrokno je samung tangma nugwi borok hambai yapharkha Domen Reang bai Suten Reang no. Abo hai kheno puila simi paithak jora. EM Madam Doli phaimo mani bagwi phaimi sasa. Swkangthaio media takhukno khakchangma ma yaphai phio, mami hinkhe tini bo aini lamano chini EM Doli madam phaiwi naiphai visit khe phai phijamo bai. Hinkhe bo aini takhukrok bo chini Korbuk ni YTF group team ni bwrani sakthaimung bai din poro aini bo lama je maya wng tongjamo. Hinkhe hingmaya gari gura bo phaimaya wng tongo, borok sakthaimung bai aini ukhlam jora le gari sok phai phija. Khukchwimo le sala halka dikhe no ma tong phiya. Ang bo bari khakchangma ma yaphaio bro. Pochim Korbuk ni YTF team rokno. Himba tre ma saphimo khe hinkhe je bo tini o chini madam Doli phaiye je bo ana, je bo to masing songha se bo kacha rasta to tongmainai. Hinkhe jodi basan jora rok wngphi khe bo heino bai mai thok khe ma tongphi bok ye. Are bo ye jade bo Itsoling ni loge o jade taksa je pukhri ni bam tongmo mano abono it wall khe mai khe taha hamkuo hiye ang media rok bwskango ma saphijak se hinkhe plus tring ro chini madam Doli no pho bo kokthai no nono ma chai phijao khakchangha. Bo lama hinkhe bwsa bosor romye lama wngya no wngri riha. Bo khe bo lama le sani thang khe chutrai phang chino lama le wngya himo le bo le 37, 37 bosor ka boro lama wngya wngmo. Temo chini boyos mai khe lama ni boyos pho maimo di se wngha. Lama wngya no wngri rimo, lama wngya no wngri rimo je YTF, Pochim Korbuk ni YTF, are khe ba Madam EM Doli ni sakthaimung bai tini bo lama wngya no wngrimo nini torof theke ma kchai ni mchu brang no. Brang no bari khakchangma se ma yaphaio, khakchangma ham playa bara se samdang kokthai se kwrwi dikhe ma tongphim se wngha, khaphang le khakchang khaoye ma tong no wngha, mami khe eto bosor bo jemon 43 bosor ni lama kwcham se, mane bono aswk paya no pari riya phimi gari toro se phai phimi abo tini scooty, bike hinkhe auto jora le phai phijamai ha, are bo ye bari khakchangma no ma yaphaio bo chini takhuk bo ayang phai mwswngo YTF team ni sakthaimung bai khe bo aini phai Suten Reang plus gadu Domen Reang sakthaimung bai khe bo lama cham bagwi borok no pho bari khakchangma ma yaphaio. Madam no pho tre bet khe kha bai khu bai khakchangma ma yaphaijao bung pho sakthai phijamo bai. Are bo ye hinkhe naigana bwskang jora YTF team ni sakthaimung bai hinkhe bo chini Madam Doli Reang ni sakthaimung bai tini bo aini lama eto bosor lama maya wng tongjamo lama phai phiye tini auto jora le phai phijamai a kacha rasta pho hiye ang bai bari khe khaphang khakchangma aswk khe tongthokmi pho hi samaya khe khaphang khakchangma ma phai phijao. Hambai.